Witajcie widzowie, ja się nazywam Maciek. Ja wiem, że pewnie spodziewaliście się dzisiaj Mikołaja, ale on postanowił, że weźmie sobie trochę urlopu, jako że YouTube już go tak wkurwił, że już tego całego hejtu i obłudy nie wytrzymuje, tak więc cóż, ja poprowadzę dzisiaj skrypt za niego. Ja się chciałem ogólnie przedstawić, jestem Maciek. Poruszymy sobie dzisiaj temat szeroko pojętego rasizmu w internecie. Tak więc, jak widzicie, nie jestem zupełnie taką osobą jak wy. I to może was troszeczkę frapować. Ja wiem, że to może być kwestia problematyczna trochę, ale jeżeli patrzycie na mnie i myślicie, że ja jestem w jakiś sposób gorszy, tylko dlatego, że jestem niedźwiedziem, to się grubo mylicie. Czemu mam być gorszy tylko dlatego, że nie wyglądam tak jak wy? A ja na przykład oglądam was bardzo często z moim przyjacielem Mikołajem na YouTubie i muszę powiedzieć, że wy wcale nie jesteście jacyś piękni, a pomimo to ja was nie uważam za dziwnych jakichś. I wy co, pomyślicie, że może siedzi jakaś kukła i Mikołaj za nią głos podstawia? A takiego wała! To co, że ja jestem niedźwiedziem, to nie mogę prowadzić zrytego beretu? Weźcie kurwa, ogarnijcie trochę. Trochę więcej sprawiedliwości i wyrozumiałości. Tak więc mam nadzieję, że to już się więcej razy nie zdarzy. Zrozumieliście? No mam nadzieję. Tak więc co mogę o was powiedzieć wam? Uwielbiam grać w Battlefielda. W niedługim czasie zakupię sobie dodatek premium. Jak będzie trochę więcej kasy, może nawet rzucimy się na Medal of Honor w październiku. Wybaczcie, samolot przelatywał, a ja uwielbiam dźwięk przelatującego samolotu. Każdy ma jakieś hobby, czyż nie? Mam je i też ja. Tak więc no, myślę, że nie macie z tym żadnego problemu. Maciek, ty świnio, co ty robisz? Mikołaj? No nie, kurwa, Alojzy, co robisz? No, jak to robię? Zaś się naprułeś jak szpadel i poszedłeś do komputera, świnio? Was? Ich verstehe so nicht. Co myślisz, że jak raz mnie ociulałeś na Niemca, to teraz też pójdzie? Złaś świnio, złaś, wypieprzaj. Co? Jeszcze filmy na YouTube'a nagrywasz? My sobie pogadamy później, alkoholicka szmato. Ja pieprzę.